maw thanh awk maw na kan ngeihmi le chimruah awk na kan ngeihmi nangmah nih a ṭha rem na ti ningin hmasabik ah caan van kan hmanpiak dingin upatnak kan von in sawm. Hello siseh, ka lawm. Hi bantukin Rungtlang au thawng in mipi hna he biaruahnak caanṭha ka hmuh ve caah ka lawm ti kha hmasat bik ah van chim ka duh. Cun ram le miphun caah nunnak a pemi si hna seh, aa khawngthliammi si hna seh, ram le miphun ca rianṭuanṭi hawi an dihlak hika hmun hin a sang bik upatnak ka pek hna ti kha van chim chih ka van duh. E nan theih bantukin dothlennak kan tuahnak zongah kum li fai kan van kal cang. E mah kan kalnak zongah hin harsatnak kha tampi kan van tong. Cun lawmhnak cun kan tuah khawhmi tete zong kha tampi kha mizapi nih nan van hmuh khawhmi ka si. E mah kan tuahmi kan ṭuanmi vialte he Pathian thawng le mizapi thawng in kan ṭuan khawhmi si atu tiang natein lohma cu kan chuak rih lo ṭuan ding kha tampi a tang rih. E a tangmi rian zongah hin mizapi nih kan dirkamh u law hmunkhat tein ram le miphun caah rian kan ṭuan ṭi hna lai ti kha hika hmun te hin van sawm kan van duh hna. E atu Hakha peng chungah hin thil a cangmi tete he online zong khan zapi nih khan van theihmi tete kha um cun theih lomi tete kha a van um. E theihmi kha si lo khan theih lomi te kha tlawmpal te van chim ka duhmi cu si ti si kan cun e nizan ti ni nizan thawng ti lawng khan keimah zong nih ka van theih ve mi si. E mah he fimthiam cawnnak he khan aa van pehtlaimi kha a si. E atu SAC cozah nih zeitindah an kalpi ti si khan cun Hakha ka chungah hin Hakha ka chung i sianginn pawl ah khan a ṭhak ah hnih lawng ah khan ka khan tuah a ngah lai ti kha an van ti. E mah ah khan private sianginn pawl hna zong kha private sianginn a kaimi siangngakchia pawl zong kha anmah a ṭhak ah hnih sin ah khan cazin pek i ap dih kha a van hau. E mah lawng ah khan a tantin kan ti le cu catang kainak kha mah kha tawlrel piak a si lai ti kha an van ti. Cun mah catang kainak zong cu zeitindah an ṭhen ṭhan ti si ah khan cun level pahnih in an ṭhen. E mula tan kan timi kha mah kha level 1 ah an chiah. Cun a ṭhat tan kan timi kha level 2 ah khan an van chiah. E mah E mah i an tuahnak a ruang cu si ti khan cun ka zawn nih Hakha ka chung i ummi mino pawl le an catang pawl kha aa kaih ti lo an ti ruang khan mah kha an van tuahmi kha si. E mah tikah tukum chungah khan level 1 a kai hnga ding pawl kha mah pawl kha level 1 ah an kai lai. An kai le an cawn hnga ding cu tangkhat tangkhat in aa rak dinmi pawl kha cu tangkhat ca zong an cawng lai, tang hnih ca zong an cawng lai, tang thum ca zong an cawng lai. Kum khat bak ah catang pathum kha an cawng lai. E mah dih hnu lawng e mah dih hnu lawng khan anmah an kum he aa rupmi catang kha a cawng ding an si ti kha an rak ti. E mah cu ṭhiamṭhiam khan level 2 pawl zong kha mah khan ṭhiamṭhiam kha si. E tunai ah khan tang hnih tiang a rak veimi kha cu tang hnih ca zong an cawng lai, tang thum ca zong an cawng lai. E mah hnu khan campuai an phi le e level kha a kai ding kha an si. E mah khan an van tuah tikah khan kam khat lei in zoh ah khan cun a ṭha ngaimi thil hna khi a van lo. Natein kam khat lei in kan zoh tikah hin zeitluk in dah a chiat kha ti si ah khan cun ralhrang nih hin pei an sungh zong a kan tei zong an sungh zong ah pei kan miphun pi kan generation pi rawk seh tin pei a kan timh ko hi ti he kan nih nih cun kan hmuh mi cu si. Zei ruang dah ti si ah khan cun miphun pakhat a ṭhanchonak ding caah hin cun a biapi bikmi cu atu kanmah mino kan song ah kan u le te kan pu le te an level tiang kha cu kan phak a hau. E mah nak kan ram kan miphun a ṭhanchonak ding ca khan cun amah nak hrimhrim in kan fimthiam deuh khi kan i zuam khi a hau. A tlawm bik amah level tiang khi kan phak khi a hau. Sinatin atu ralhrang nih a van tuahmi kan van zoh tikah khan kan miphun pi pei thah kan timh ko hi ti hi kan phat lei cun kan nih nih kan hmuh khawhmi le kan ruah khawhmi he si. E ka zawn nih pingyai in hi bantuk a kan tuah hi cu ṭih a nung taktak mi khi si. E nan theih bantukin pingyai hi cu kan ram sersiamnak hrimhrim caah a biapi taktak mi kha a si ti kha cu zapi nih theih i zapi nih pommi zong kha a si. E mah ruangah hin mah pawl hi hmailei in dah hmailei ah dah zeitindah kan kalpi khawh lai ti kha kanmah ka zawn dothlennak tuahmi hna zong nih biatak tein kan ruah a hau. Ralhrang nih cun mitihin a kan tuah cang, zeihmanh a kan rel piak ti lo. E mah dirhmun kha atu he Hakha ah kan ton cuahmah mi a cang cuahmah mi kha a van si. Cun anmah ralhrang lei zong. hruaitu tete kha i thlen i thlen nawnnak tete kha tam ngai kha an van tuahmi zong kha kan van hmuh i mah kha tu i Hakha i a cang liomi thil pawl cu a van si. Cun atu kannih dothlennak a tuahmi hna zong nih hin kan chim bantuk khan tukum cu khualipi Hakha lak kum ti kha kan van ti. E kan chim bantuk in a vaivuan sawhmi kan si lo. E kan i tinhmi te kan phaknak khan hmailei ah kar kan hlang cuahmah ko ti zong kha hika hmun hin van theihter kan kan van duh hna. E ka zawn i Hakha khualipi laknak ti hi tam ngai kha kan van chim cang. Kan chim paoh ah hin kap hnih peng khan a van um. A cheu nih khin cun Hakha kan kap lai lo tiah amah khan na kan pek lawng ah ka zawn i tangka kan thawh lai timi kha an um. A cheu nih khin cun Hakha nan kah lawng bak ah tangka kan thawh lai ti kha an um tikah khan Hakha kahnak kong zong hi a chim zong he chim ding he a van ṭha tuk lo na ti khan kannih nih kan i tinh ning te khan kan van kal thluahmah pin ah e hi bantukin kan i timhtuahnak ah hin mizapi nih kan teltumpi ve u ti zong kha van sawm chih kan duh hna. A bik cun ngaihchiah chawva hrimhrim cun nan si khawh tawk tein kan teltumpi cio u. Zeicahtiah ti si ahcun ka zawn i kan ram kan Chin rampi hi dothlennak a tuahmi hna i kan ram lawng si lo Chinmi zapi tein kan ram hi si i kan ram ṭhat hi cu zapi nih kan duh dih lai zong hi ruahchannak ngai a duh zong kan duh fawn ko lai natein a tak i a tuahnak a ṭuannak hrimhrim ah khan chambaunak he tampi kan ngei ti hi kan van hmuh khawhmi cu si. Cun nan theih bantukin fimthiam cawnnak he amaru taktak cu zeidah si ti si khan cun weiphan pancha tet do ati tia sihphuh ti he mah he fimthiam cawnnak amaru cu si. E mah tikah ka zawn i a siaṭha thleidan khawhnak kha a van si ko. E a siaṭha thleidan khawh lawng in a za maw ti tikah a siaṭha thleidan khawh lawng khan a za lo. E a ṭha lomi khi cu kan doh kha a hau. E a ṭhami khi cu kan i tlaih i kan pom kha a hau. E mah tikah zei thil a cangmi paoh ah hin a biapi bik khi cu zeidah si ti si cu tuahsernak peng kha si ko. Tuahsernak peng kha si. E tuahsernak ah hin tuahsernak kan kal lawng ah hin kan ram le kan miphun a zalong lai i kan ram le kan miphun nih luatnak kan hmuh lai ti hi kannih nih kan kalpi. E cu bantuk te cun dothlennak kan kal zong ah zei hi dah a ṭha zei hi dah chia ti ruat mu tein kan kalpi. E dothlennak he aa tlakmi dothlennak he dothlennak nih a kalpi a thlahran ning tein kannih zong kal khawh kan i zuam cuahmah i cu kan kalnak zong ah cun mizapi nih thazaang na kan pek i hmailei zong ah teinak tiang kan duh caah hinak in thazaang pek chinchin kan herh timi te kha a voikhatnak te cun mah vialte kha ka van chim khawhmi si law ka lawm i a hnu tu ah herhmi um cun ka van i chim ruah ṭhan te hna lai. A ṭha tuk.